Tsob no yog tsob suv ntsim, lawv tuaj yuav no na, ib lus yog 10 txhiab no, ces thiaj mus khawb los rau lawv yuav. Hais rau nej hais tias leej twg tau pom tau saib tias tsob no yog tsob dab tsi, tiam sis tsob no yog tsob suv ntsim. Nqa los ib hnub no cov niag nplooj yuav ntsws lawm na. Qhia rau nej hais tias tsob no tsob suv ntsim os. Tsob suv ntsim no lawv coj los mus hais tias zoo tshuaj mob corona no yom, ces lawv thiaj yuav tsob suv ntsim no. Tiam sis tsis paub hais tias lawv coj mus ua li cas rau li cas pes tsawg yam coj los sib tim, ces lawv thiaj li yuav cov suv ntsim no na. Qhia rau nej kwv tij neej tsa sawv daws paub hais tias tsob suv ntsim no zoo tshuaj li ntawd. Yog coj mus rhaub da no na, coj mus rhaub da coj mus rhaub ntshawb rau tus tib neeg kom txhob mob corona thiab kom corona zoo, txhob muaj mob los kom zoo no na los hais. Ces tsob no tsob suv ntsim os. Tsob suv ntsim no qab nplooj dawb dawb li no na, zoo li no na. Nej saib, tus YouTube no nws tsis yog yuav hais kwv txhiaj xwb, nws tso puas tsav puas yam tawm tag nrho rau hauv kom txhij txhua. Leej twg tau saib tau pom lawm, tiv tas nraim mus nws yuav tso puas tsav puas yam txhua txhua tuaj mus, tsis yog yuav hais kwv txhiaj rau xwb. Tus YouTube no nws yuav tso niam no ub tso no kom txhua txhua tsav txhua yam rau hauv no rau kwv tij neej tsa sawv daws saib. Tshuaj los tso, khoom muaj nqis los tso, txhua txhua rau hauv no sawv daws saib na, sawv daws tiv tas zoo thiaj pom tej thaum ho tsis saib ces ho dhau lawm ces ho tsis paub thiab. Es nej ho saib na. Cov suv ntsim no lawv yuav cov nplooj tag nrho li no du lug mus rau lub hauv paus cov cag tib si, ces coj los muag rau lawv xwb na. Es nej saib zoo li no, tsob suv ntsim no tej niam tej txiv yeej hu suv ntsim no tiam sis paub hais tias lwm qhov saib lawv hu cov no hu li cas tiam sis peb yeej hu ua suv ntsim no. Sab qaum nplooj no ntsuab ntsuab, sab qab nplooj no dawb dawb.